O le Salamo e 5. O le tatalo a Tavita, e le fia silafia e Ieova o e agasala, ma le usu pese i fagufagu. O le Salamo a Tavita. Ieova e, ia e faafofoga mai ia upu, ia e silafia mai le oi o lou loto, lou Tupu e, ma lou Atua. Ia e faafofoga mai le leo o lau alaga, auā ou te talotalo atu ia te oe, Ieova e. E faafofogaina e oe lou leo i le taeao. O le taeao ou te sauni atu ai lau tatalo ia te oe ma ou vaavaai. Auā o oe, e te le se Atua e fiafia i le amio leaga. E le mau faatasi ma oe le ua fai mea leaga. E le tutū i ou luma o e faamaualuluga. Ua e inoino ia i latou uma o e fai amio leaga. E fano ia te oe o e talapepelo. E matuā inosia e Ieova le tagata ua toto lima ma le tauoleole. Ae peitai i au nei, o le tele o lou alofa ou te alu atu ai i lou fale. Ou te ifo i lou malumalu paia ma le mataʻu ia te oe. Ieova e, ia e taitai mai ia te au i lau amiotonu, ona o e ita mai ia te au, ia faasao i oʻu luma lou ala. Auā e leai se faamaoni o latou gutu, o latou loto foi ua matuā leaga, ua se tuugamau ua faamaga o latou faaiī, ua faaoleole i latou i o latou laulafaiva. Le Atua e, ia e faasalaina i latou, ia paʻū i latou i a latou lava taupulepulega. Ia e tuliesea i latou ona o le tele o latou solitulafono, auā ua latou fouvale ia te oe. A ia fiafia i latou uma o e faatuatua ia te oe, ia latou alalaga fiafia e faavavau. Auā e te faamamaluina i latou, ia olioli foi ia te oe o e alolofa i lou suafa. Auā o oe, Ieova e, e te faamanuia i le amiotonu. E puipuia e ia e oe i le alofa, e pei o le talipupuni. Salamo e 6. O le tagi a Tavita i lona tiga, o lona faatuatua ia Ieova, ma le usu pese i Nekina i Semenita. O le Salamo a Tavita. Ieova e, aua e te aoaʻi mai ia te au i lou toasā. Aua foi e te sasa ia te au i lou toasā tele. Ieova e, ia e alofa mai ia te au, auā ua vaivai lava au. Ieova e, ia e faamalōlō mai ia te au, auā ua tetemu lava ou ivi. Ua matuā polepole vale foi lou loto, a o oe Ieova e, seia afea? Ieova e, ia e toe foi mai, ia e laveai lou agaga, ia e faaola mai ia te au ona o lou alofa. Auā e leai se manatu ia te oe i le oti. O ai ea se vivii atu ia te oe i le tuugamau? Ua ou lailoa i lou oi, ua lofia lou moega i le pō uma lava. Ua se vai le mea ou te moe ai i ou loimata. Ua fole ou mata i lou tiga. Ua mata toeaina lava, ona o i latou uma o e saua mai ia te au. Inā o ese atu ia ia te au, outou uma o e fai amio leaga. Auā ua faafofogaina e Ieova le leo o lou tagi. Ua faafofogaina e Ieova lau aioi atu. Ua talia e Ieova lau tatalo. E mamā ma matuagatete lava i latou uma o e fai aʻu mo latou fili. E toe foi i latou e faafuasei lava lo latou mā. Salamo e 7. O le tatalo a Tavita iā Ieova, ina ia faaolaina o ia. O le pese a Tavita na ia pese ai iā Ieova, ona o upu a Kusa le Peniamina. Ieova e, lou Atua, ou te faatuatua lava ia te oe. Ia e faaola mai ia te au, ia e tuliloa mai ia te au uma lava, ma ia e laveina au. Ne i saeia a'u e ia e pei se leona, ne i faamomomoina a'u, ae leai se laveai mai. Ieova e, lo'u Atua, afai ua ou faia lena mea, pe afai o i ou lima se amio leaga, afai ua ou agaleaga atu i le na ma nofo lelei ma ia, afai ua ou vetea mea le ua ita fua mai ia te au, ia tuliloaina a'u e le ua ita mai, ma ia maua mai a'u e ia. Ia solia foi e ia lo'u ola i le eleele, ma ia faataatia lo'u mamalu i le efuefu. Sela. Ieova e, ia e tulai mai i lou toasā. Ia faasilisili oe ona o le ita o Esau a mai ia te au, ma ia e maleifua mai ona o a'u i le faamasinoga ua e fetalai mai ai. Ona siosiomia ai lea o oe i le faapotopotoga o nuu. Ia e fo'i mai o latou luga i le mea maualuga, e faatonuina nuu e Ieova. Ieova e, ia e faamasino ia te au e tusa ma lau amiotonu, e tusa foi ma la'u amio sa'o. Ia faaumatia le leaga o e amio leaga, a ia faatumauina le amiotonu auā e suesue loto ma manatu e le Atua amiotonu. O le Atua o lo'u talitā ia, o le faaola o ia o e ua tonu o latou loto. O le Atua o le faamasino amiotonu, o ia ua toasā foi le Atua i aso uma lava i le ua amio leaga. Afai e le fo'i mai o ia, ona faamaai ai lea e ia o lana pelu. Ua ia alolo'u lana aufaga, ma sauni ai, ua ia sauni atu foi ia te ia le auupega e oti ai, na te faia foi ana ū fanafanamu. Faauta, ua faatigā o ia i le agasala, ua to foi le amio leaga, ma ana fanauina le pepelo, ua faia e ia le lua ua elia lava, ae paū lava o ia i le lua na ia faia. E toe iu atu lona leaga i lona lava ulu, e paū foi lana sauaga i luga o lona tumuai. Ou te vivii atu iā Ieova, ona o lana amiotonu. Ou te pese atu foi i le suafa o Ieova, le Silisili Ese. Salamo e 8. Ua viia Ieova ona o ana galuega, ma le usu pese i le kata o le Salamo a Tavita. Ieova e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. O oe lava ua e faasilisili lou viiga i le lagi. Ua e faatumauina le viiga i gutu o tama meamea ma tama fesusui, ona o e faasauā ia te oe, ina ia faanofo saoina le ua ita ma le ua tauimasui. A ou vaai atu i lou lagi, o le galuega ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetū na e faia. Se aea le tagata e te manatu mai ai ia te ia, ma le atalii o le tagata e te asiasi mai ai ia te ia. Auā ua e faamaualalo ane te isi o ia i agelu. Ua e faapaleina foi o ia le mamalu ma le matagofie. Ua e foaina ia te ia le pule i galuega au aao. Ua e tuuina mea uma i lalo o ona vae, o lafu mamoe ma povi ma lava, atoa ma manu vaefā o le vao, o manu felelei ma i'a o le sami, ua tataa i ala o le sami. Ieova e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava.